sam zaboravila jezik svojih predaka na kome stvaram. Veliki deo mog književnog stvaralaštva je pisan na prizinsko-timočkom, svrljiško-zaplinskom dijalektu, pa ću vam reći pesmu koja je posvećena svim majkama, a ono je u stvari savjet koji meni moja majka dala na kapiji onda kad sam odlazila u neki navodno bolji život, koji nije bolji. Rabota žensku dušu odmara. Moja se mati sa bajle diza, još ne sanulo, još spepet lovi, na nebu se i od zvezde niza, a ja još njevam najslatki snovi. Kad mi iz oka dojde mi krivo, što mi san kida, što me snoć budi, dok po polje još spi sve živo i dok po kuće spet drugi ljudi. Dizaj se, čerko, drva donesi, kući pometi, oganj nakladi, seji belo brašno, lebac zamesi, iz bunara ladnu vodu izvadi. Još te sa njiva po mate rodim, a ona kako i da ne spala. Ne dremi, čerko, vreme prodi, uči se dok se ne si odala. Dok si kod mater budite slunce i mati da te vojno uči. Za život moraš da imaš srce, ako ga nemaš, ima se mučiš. Sve krva neće da te zameni, nećeš da se naspiš kod muža, podgrudi će se tuga s kameni dan po dan, te sveneš ko ruža. Ako si lenja, te projdeš loše. Milusa s muža brzo će mine, sve krva ima duva po ćoški da te dekude god stigne. Ako si vredna i rano raniš, neće da imaš što da te gara. S rabotu će se od muku braniš, rabota žensku dušu odmara.